modryd yn fach, rwyf yn trist, mae pawb yn gas efo fi. Pwy sydd yn gas efo ti, Bramwen? Tweet. Mae cogydd yn gas iawn efo fi. Mae o'n taro fi bob bore a nos. Oedd e'n rhaid i ni dweud wrth Bendigeidfran. Tweet, tweet. Oes ti eisiau fi fynd â neges i Bendigeidfran? Tweet, tweet. Oes, please, ond mae hi'n siwrne hir ac oer ar draws y môr i ti.